so ta mi Señor Hesus. Abo ta es único Dios grande, poderoso y maravilloso, Señor de nos vida, Señor. Oh Santo, Santo eres Dios, gloria a Dios, Santo. Oh, recibe, recibe el aplauso aquí, Señor de la gloria. Oh, Santo eres mi Señor amado, gloria a Dios, gloria a tu nombre, Santo, Señor. Abo ta único Dios Santo, verdadero, Señor. Oh, gloria a Dios, Santo, aleluya. Por sinta, gloria a Dios. Gloria a Cristo Jesús. Alabado sea tu santo nombre, Señor de la gloria. Y awor aki, Señor, nos ta alabá i bendishoná, Señor. I danki, Señor, pa tur buena obra, Señor. Y si este es el momento que cambiará tu vida, Colombia lo vivió. España lo vivió. Y este 2025 le pertenece al Caribe. Del 5 al 7 de diciembre, la cuarta edición de Mission. Jóvenes de diferentes congregaciones, países, culturas, todos unidos en un mismo sentir. One World, One Mission. El propósito de Dios para tu vida no es improvisado, es intencional. En esta edición de Mission tendrás la oportunidad de vivir una experiencia misionera. Aruba no es solo el destino, es tierra misionera. Es el lugar donde Dios quiere encontrarse contigo. ¿Qué esperas? Regístrate ya. Anochi nos aki na e evento yama Ban Bek Caya. E un evento cultural, pero anos manera Iglesia Pentecostal Unida di Aruba no kier keda atras. Nos kier uni na e evento aki pa haci algo hopi special. Comparti Evangelio di Dios. Aprovechando e multitud cu tambe tin awe y aprovechando e comunidad di Aruba. Loke nos kier ta pa e comunidad di Aruba duna nos su perspectiva di loke ta Evangelio y di loke ta e mision di Señor. La presencia de Dios aquí se siente, la presencia de Dios. Tres, dos, dos, dos. Él es uno y su nombre es Jesús. Jesús, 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 Jesús. Dios bendishoná boso. Nos ta Iglesia Pentecostal Unida di Aruba y anochi nos ta haciendo presencia aki nan pa mustra Aruba e poder di Dios. Pa Aruba laga sa cu nos tin un Dios asina grandi, asina bon y E tin un proposito cu cada un di nos. Nos kier invita boso pa uni hunto cu nos y cumpli cu e mision aki. Iglesia Pentecostal Unida di Aruba. Nos por bisa. Gloria na Dios! Mission Aruba 2025! No tin nada cu por stroba nos, poderoso ta nos oracion. Basha diabel abao, tendele abao, abao, abao. Esaki i e ta dushi pa nos kompartí pa nos hubentut, pa e rumannan ku ta bini pafó, pa nos risibí nan i mustra nan ku nos kuminda ta dushi. Amen! Kuantu di nos ta bisa amen? Kuminda di Aruba ta dushi, bèrdat ku sí? Amen! E ora e ta un invitashon pa nos tur mi ruman. Boso por tuma kontakto ku nos ruman Rosmarlin, Juan Esteban, ku nos ruman Monica i boso ta bisa, bo por bisa, ey mi ta bai trese un jelo, mi ta bai trese E un pastechi na o mi sa hasi esaki ku ta di Aruba ku ta dushi o bo sa unda nan ta hasié ku e ta dushi i bo sa bo ta bisa ay mi ke kompartí ku e grupo di e hóbennan o e rumannan ku ta bini pafó. Mi rumannan esaki ta un oportunidat bunita pa nos hasiele. Amen. Pastechi ku kroket ta kla? Sí, sí. Tresé, mi ruman, no wari. Si boso ke hasi el, tresé, paso si e tur andan ta purba, e ora nos tambe por test un tiki, amen. So, mi rumannan, e ta dushi pa nos komprometé awe mainta i bisa, ey, mi ta bai trese algu pa nan teste e konan dushi ku Aruba tambe tin, e kominda dushi di Aruba, amen. Tambe, mi rumannan, e sitruk, sitruk? Sitruk, aha. De, aha, e stickernan ku nan ta poniendo den auto, mi rumannan, boso a repara ku nan a trese en varios, nan a bisa nos, nan ta pidiendo por fabor e rumannan ku nan a pidié, pa por fabor aserká nos ruman Donny despues di serbishi, bisa el'e ku bo a paga p'e o bo a pidié el'e kaba pa e por pone den bo auto o duna bo pa bo pone den bo auto. Pakiko, mi ruman? Paso si boso no pidiele ya den weekend aki, e ora ei ya nan ta bai bende nan. Paso ainda tin un par pa bende tambe. Si bo no a pidié, e ora aserká hermano Donny tambe i bis'é, Ey, mi kier un pa pone den mi auto. Amen. E ora esaki ta e oportunidat. E weekend aki, mi ruman, ta e ultimo oportunidat pa hasi esaki. Pakiko? Paso ya kaba e otro seman nos ta den nos ebento. Amen. Bo, mi ruman, kòrda invitá un amigo, invitá e personanan ku bo tin serka di bo i Programá bo mes den trabao tambe pa bo por ta den e weekend aki y disfruta di e presencia di Señor. Danki mi ruman. Bon, ken ta duna un gloria a Dios? Gloria na Dios. Dios ta bon, no? Dios ta hopi, hopi, hopi bon. Nos ta bai haya un fiesta grandi con e Señor na Mission. Encuentro con tur e Rumannan di otro paisnan na Aruba. Esai ta un privilegio hopi hopi grandi pa nos. Well, ok, awor aki nos ta bai invita nos predicadora di awe maita, nos hermana Jofrina. Por pasa aki banda, please. Dios bendiciona cada un y tur. Bon bini na e bishitanan awe mainta. Cuanto ta duna un gloria na Dios? Gloria na Señor. Ban lanta para ruman y amigonan. Ban haci un oracion. Ban bisa Dios papia cu nos awe mainta. Tata Santo Maravilloso Jesus, nos ta duna Bo danki pa e privilegio, Señor, di tende Bo stem awe mainta. Danki, Señor, pa Bo palabra cu ta wordo predica awe mainta, Señor. Duna nos un oreanan habri, Señor, pa nos tende Bo stem, Señor. Duna nos un corazon habri, Señor, pa nos por guarda tur enseñansa cu Bo ta duna nos awe mainta, Tata Santo. Danki nos ta duna bo den e nomber di Jesus. Amen, amen. Mi ruman ban lesa e Bijbel na Salmonan number 42 vers 11. E buki di e Salmonan 42 vers 11. Boso tur tine? E palabra di Dios ta bisa, Mi alma, dikon bo ta afligí i bo ta keha den mi? Konfia den Dios, lo mi bolbe alab'é. E tema di e. Amèn. Ora e alma ta kansá, tin biaha den nos bida na unda e kurpa nan ta na pia, pero e alma no por mas. Momentonan na unda e sonrisa ta bolbe un máskara, na unda e forsa ta desgastá, na unda e mente ta yená di pregunta sin kontesta. E salmista na e Salmo 42 ta den un momento la kual ta sinti su mes desanimá, e ta sinti su mes tristo, ku spiritu kibrá, desgastá. No ta nenga su dolor, no ta okult'é, e ta rekonosé ku ta afligí. Pero e no ta pèrdè kurashi i e ta papia na su alma. E bèrs aki ta un biahe hacia e sanidat interior. Ta un proseso na unda e alma kibrá ta haya deskanso den e Dios ku ta restaurá tur kos. Mi alma, dikon bo ta afligí? E ta kuminsá papia e salmista. E sanidat interior ta kuminsá ora nos ta sinsero. No ku e otro hende, sino ku Dios i ku nos mes. E salmista no ta pretendé ta sinti su mes desanimá, ta sinti su mes tristo i ta sinti kibrá. Su alma ta grita den silensio, Tende bon! Dios no ta sana loke nos ta pretendé ku no ta kibrá. Tin biaha nos ta pretendé un kos, nos ta hari, nos ta nos ta wak hende kontento, pero paden, paden por ta tin un sufrimiento den dje. Por ta nos a wak pafó, pero Dios ta wak paden. Tin biaha nos ta wak hende hariendo, tin hende felis aparentemente, pero ora bo ta lesa den notisia, el a mata su mes. I boso ta prunta dikon? Ma wak e, ma wak e hòmber ei o e muhé ei o e mucha ei, ma wak e, e tabata semper felis, e ta hariendo ku tur hende, pero di repente el a mata su mes. Pasobra nos no por wak loke ta paden, pero Dios sí, i e ta restaurá tur loke ta kibrá. Amèn. Cuanto duna un alabanza na Señor awe mainta. Gloria na Señor. E prome paso mi ruman ta reconoce y bisa Señor mi ta cansa, mi ta kibra, mi tin dolo. Bisa Señor locual bo ta sinti. Bo no por oculte nada fo'i dje. Un ehempel cla den e Bijbel nos por wak Ana. Ana tabata emoshonalmente kibrá. E Beibel ta bisa ku Ana tabata yora ku un alma yen di amargura. Nos por wak esei na Promé di Samuel bers un, dies, djesun. Bo por lesa na kas si bo ke. E historia esaki ta masha bunita mes. Ana no a eskondé su dolor. E no disimulá su kondishon emoshonal. El a hib'é na Dios mané e tabata, mané e ta sinti. E sinseridat i desahogo di dje ku a habri na Dios, el a habri un porta na un milager grandi. Pasobra e tabata sinsero ku Dios. E tabata bisa Dios lokual e ta sinti den e momento ei. E tabata afligí, su alma tabata yorando amargamente. Pero el a konfia den un Dios ku por transformá e korason di hende. El a konfia den un Dios ku ta duna sanidat interior. Pero nos mester tin sinseridat ku Dios. Nos mester tin sinseridat ku nos mes. Pasobra tin biaha nos ke gaña nos mes. Nos ke gaña bisando, No, mi no ta sinti esei mas. Mi no tin doló mas di lokual a pasa. Nos ke gaña nos mes bisando no esei a pasa kaba. Pero ora un ora un hende ta korda bo di esei, bo ta haya doló. Pasobra ainda nos mester sana. I e salmista ta sigui papia i ta bisa, I bo ta keha den mi? E salmista no ta keha so, tambe ta bisa un pregunta, Dikon? E agitacion den alma hopi biaha ta bin di e heridanan di e pasado, e traicion cu ta marca nos, e perdida cu no a wordo procesa, un expectativanan kibra, palabranan cu ainda ta haci dolor, un silencio cu ta hopi pisa. Dios, E ta konfrontá nos no pa sufri, sino pa sana. Tin biaha nos mester bai nos mes den e lugá ei na unda nos ta skondé e e situashon ei ku ta hasi doló pa nos, i nos mester sak'é. O nos mester bisa, Señor, drenta, mishi kuné. Transform'é, pasobra mi no ta kapas di hasié. Dios ta invitá bo pa habri e lugar paden na unda bo ta skondé e kos ku ta dolé bo i bo no sa kon pa manehá. Pero konfia den Dios, pasobra e ta fiel. Tin momento na unda bo emoshon no ta bai kier buska Dios, pasobra ora bo ta asina Kibrá, asina ku dolor, bo kurpa, bo emoshonnan, bo alma, bo spiritu, e no ke buska Dios. Por ta e tin bèrgwensa, por ta e dolor no lag'é kana bin serka dje, òf por ta e ta bisa, No, pakiko? Ami ta sinti asina, ami ta keda asina, no, mi ruman. Nos mester tin sinseridat ku Dios i nos mester konfia den dje, pasobra ta un Dios ku ta hasi nobo tur kos, ta un Dios ku ta restaurá. Niun hende por hasié. Por ta mi ta bai konta mi malesa òf mi mal na un otro ruman, òf mi tata òf mi mama, pero nan por duna mi un konseho, pero nan no ta bai transformá e doló i e korason ku mi tin den momento ei. P'esei nos mester buska di Dios. En momento di aflikshon, Dios t'ei ku nos. Den momento di tristesa, Dios t'ei ku nos. No lubidá esei, mi ruman. Ora emoshon ta kibrá, por ta e no kier buska di Dios. Pero spiritu mester tuma e kontrol i bisa, Alma mia, no keda ainan. Lanta, mira Dios. Espera den Dios no ta keda ku brasa krusá. Bo mester konfia den Dios. No wori si bo no ta wak pasa nada. Bo mester konfia. Bo mester kere den Dios, aunke tur kos ta bisa lo kontrario. Ta tene duro den e promesanan i no den e problema. Nos mester kere den Dios. Pasobra Dios ta bon, mi ruman, i su misericordia ta pa semper. Dios no lubidá su yunan. Dios no lubidá nada. E tin su momento perfecto, sí, pasobra e tempo di Dios ta perfecto. Pero corda, Dios ta bon. I e salmista ta sigui bisa, Lo mi bolbe alab'é. Ainda tin poder sanador den e palabra. Ainda mi no ta wak e cambio pero Dios ta trahando den dje. Ainda mi no comprende pero mi ta sigui confia. Ainda mi ta pasando den e proceso pero ami ta labe. E alabansa no ta nenga e dolor, e ta transform'é. E salmista ta papia, Mi lo bolbe alab'é. Ta man'é e tabata bisa, Mi historia ainda no ta kla. Ainda Dios tin kos pa hasi den mi. Esei nos mester bisa. Ainda nos historia no ta kla. Dios ainda tin kos pa duna nos. Ainda tin kos pa transformá. Ainda e no ta kla ku nos, pero nos mester konfia den dje. Nos mester rekordá nos identidat. I nos Dios ta mi Salbador i mi Dios. E salmista ta kulminá e bèrs aki ta bisa, Mi Salbador i mi Dios. E ta fortalesé nos sanidat interior. Ora nos ta kòrda den ken Dios nos tin. Ora nos ta kòrda kon Dios ta, kuan grandi Dios ta, kon maravioso Dios ta, kon poderoso Dios ta. Ora nos ta kòrda di esei nos ta bisa, Mi Salbador i mi Dios. Dios ta mi salbashon, mi refugio, ta mi sanidat, ta mi wardadó, e ta mi proveedor. Ora mi alma ta komprendé esaki, den e momento ei e dolor ta pèrdè peso. Ora nos a kuminsá papia i bisa ku sinseridat, Dios ta mi wardador. Dios ta mi sanador. Den momento ei Dios a kuminsá e restaurashon di nos den nos bida. Den momento ei ora nos a konfia den Dios, por ta nos no ta komprendé e prosedura ku Dios ta usando den momento ei. Por ta den momento ei mi no wak un solushon, mi no ta wak, pero Dios ta trahando riba dje. Tin biaha nos ta buska komprendé Dios, no hasié. Dios ta traha di un manera impreshonante ku nos no por sa. Pero e ku sa tur kos, e ta laga nos manera no mi ta bisa ku boka habrí. Ora kos ta pasa nos a bisa, Oh, wow, Dios lo hasi atrobe. Tin biaha nos kier kore hopi pa nos haya i wak kiko nos kier den momento ei. Tin biaha nos kier respuesta di biaha tambe. Pero nos mester tin un proseso. Dios ta un Dios di orden. I Dios ta hasi e kos na e momento perfekto. Otro ehèmpel na e Beibel ta e profeta Elias. Elias ku a desafiá e reinan i shelu a kai den un profundo krísis emoshonal. Esei nos por lesa den Promé di Reinan 19. E tabata kier muri. E tabata sinti su mes bashí. E tabata sinti su mes so. Pero Dios no a zundr'é. Dios no a husg'é. Dios no a bis'é, Bo mester tin mas fe. Dios a sostené, Dios a aliment'é, Dios a lag'é sosegá i Dios a skuch'é. Despues Dios a lant'é, restaur'é i el a korda su propósito. Elías no tabata mester di un bataya, e tabata mester di un sanidat interior i Dios a dun'é. Bo alma por tin sanidat, mi ruman i amigonan. Kisas awe bo ta sinti manera e salmista, desanimá, òf tristu, kibrá den spiritu òf desgastá. O kisas bo ta sinti manera Ana, yorando den silensio. O kisas manera Elias, ku gana di laga tur kos, pero Dios ta bisa bo, bo aflikshon no ta e final. Bo tristesa no ta definí bo identidat. Bo kebramentu ta e momento na unda mi ta kuminsá restourá bo, ta bisa Dios. Papia ku bo alma i dirigí bo kurason na Dios. I deklará manera e salmista, ainda mi ta alab'é. Pasobra Dios ta spesialista drentando na unda niun hende por drenta. Na e lugá mas profundo di nos kurason. Rumannan, tur e predikashi aki. ta konfrontá nos na un realidat. Nos por aparentá ku nos ta bon, miéntras nos alma ta kibrá paden. Nos por bin iglesia ku un sonrisa, lanta nos man, kanta kantika di alabansa, pero Dios ta wak esun paden mas skondí den nos. Dios ta wak e llanto ku bo ta skonde. E herida ku ainda no a sana. Dios a wak e kulpa ku bo ta karga di basta aña. I Dios ta wak e pensamentu sekreto ku ta kita bo e pas. Dios ta wak e mucha interior ku ainda ta yora pa loke a pasa. Awe Señor no ta preguntando kon bo ta sinti pafó, sino kon bo alma ta. E salmista tabatin e doló di wak su mes aden i bisa alma di kon bo ta afligí i bo ta keha di mi. I den e momento ei e sanidat di dje a kuminsá. E sanidat ta bin ora nos habri e porta di nos kurason i saka tur loke nos tin skondí, loke nos no tin wardá paden. Dios ke drenta na e kamber skur ei, na unda bo ta warda e kos ku ta hasi doló, ku ta kibra, i loke ningun hende sa. Dios ke bisa bo, Dios ke bisa bo awe mainta, laga tur kos den mi man. No tin miedu, bin laga tur kos na mi pia. Awe ta dia na unda Dios ta bai traha riba bo i riba ami tambe. Na unda Dios ta kuminsá algu nobo den nos. Awe ta dia na unda e, e profundidat di Dios ta touch lo mas profundo di nos kurason. Si awe bo ta akinan awe mainta i bo ta tende e predikashi aki i bisa pa bo mes e mensahe aki ta pa mi. Por ta ami ta mane e salmistanan, òf mane Ana, òf mane Elias. Mi ta bisa bo, bin na pia di Kristu i laga tur kos serka dje. Awe, awe mainta Dios ke hasi ku bo, loke ningun hende por hasi, e ke duna bo sanidat interior. Awe Dios ke mishi esun ku ningun hende por mishi. Dios ke Dios ke kibra nos, lokual ta hòrtando nos pas. Dios ke liberá lokual tin nos katibu. I Dios ke restourá bo alma por kompleto. Di kon no ta lanta para. I papia ku Dios awe mainta i ban bisa. E altar aki no ta un lugá di bèrgwensa. Ta un lugá di enkuentro ku Dios. Ta un lugá na unda Dios ta hinka su man den nos pa kita tur lokual ta laga nos sinti. Si bo ta bashí òf tristu, bo por bin serka dje awe mainta. Ban lanta para ban hasi orashon. Ban bisa Señor, Dios, mi mester sinti bo brasanan. Mi mester awe mainti, awe mainta, pa abo Dios restourá mi. Laga Dios hasi lokual e sa hasi. Laga Dios awe mainta, transformá nos kurason. I bisa Dios awe mainta ku sinseridat. Señor, mi sa ku bo sa tur kos di mi. Bo konosé mi, Señor, mihó ku mi mes. Drenta den e lugá skur ei, na unda mi ta warda tur e doló i tristesa. Na unda mi kibrá e ta einan. Pero ainda mi no por sana. Pero awe mainta Dios mi ta entregá bo tur kos na bo man. Pa bo hasi tur kos nobo den mi. Pa bo laga mi sinti e goso di salbashon. Pa bo laga mi sinti e pas. Pa Bo laga mi sinti, Señor, ku Bo ta mi Dios, mi Salbador, mi Protektor. Danki, Señor, pa Bo Palabra awe mainta. Pasobra Bo Palabra ta rekonfortá mi alma, Señor. Danki, Tata Santo, danki, Señor, pasobra Bo semper ta restaurá tur kos ku ta kibrá. Pasobra Bo semper ta hasi tur kos nobo, Señor. Tata Santo maravilloso, danki, Señor, danki pa Bo, pasobra Bo tin kuidao di nos, Señor. Danki, Tata Santo maravilloso, den Bo nomber santo Jesus. Amén y amén. Mi ke wordo kambia i transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo i menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Cansa y carga dilanti bo postra, presentando mi mes mi por mas. Na mi forza renoba, pa mi por keda restaura. Paso mi sa bo ta capaz pa haci esey. Mi ke wordo cambia y transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo y menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Bin yena mi un bes mas. Mi kier mi cup basha over. Mi kier mi cup basha over. Mi kier wordo cambia y transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo y menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Gloria na Dios, gloria na Dios. Cuanto di boso por bisa, gloria na Dios. Un biaha mas, rumannan, cuanto di nos por bisa Gloria na Dios? Gloria na Dios. Mi ruman y mi amigo, cuan importante ta e topico di sanidad interior. Amén. Tur cos ta depende di con nos ta pensa, con nos ta pensa. Tur cos den nos bida ta cana mane mi ta pensa. Asina Bijbel ta bisa. Mane bo ta pensa, asina bo ta bo bida. Asina bo ta bo pensamentu, asina ta bo actitud, asina ba ta bo comportacion. Y Dios kier pa nos bida tin un transformacion. Amen. Laga Dios, priminti Dios, cambia bo manera di pensa. Mi ruman y mi amigo, esaki no ta un topico pa un luna di pa siñansa di iglesia so. No, esaki ta un topico pa nos bida mes. Esaki ta algo pa abo y ami reflexiona. Bai fo'i di e luga aki, e luna aki, bai cu e topico y pensa, Ey, mi tin cosnan den mi bida cu mi mester cambia. Tin biaha nos ta wak e cosnan mane nos ta pensa, pero no mane e cosnan ta. Y esey ta algo importante, mi ruman. Tin biaha bo ta wak un suseso, un situashon, mane bo ta pensa, pero no mane e kosnan realmente ta. Amén. Tin biaha nos tin un problema i nos ta asumí e problema mane nos ta pensa, pero no mane e problema ta. Dor di esei, abo i ami nos mester primintí Dios kambia nos manera di pensa. No lubidá, esaki ta e último djadomingo ku nos lo bai siña e tópiko aki den aña aki, pero warda tur e siñansanan ku nos a bin den e luna aki. I mi ruman, e buki di Romanonan kapítulo 12 bèrs 2 ta bisa, Kambia bo manera di pensa, pa asina por kambia bo manera di biba. Amén. Si bo ta kambia bo manera di pensa, bo bida ta diferente. Asina mes nos lo bai biba den nos famia. Asina mes nos lo bai traha. Asina mes nos lo bai eduká nos yunan. Pero nos mester kambia nos manera di pensa. I esei ta e propósito di e luna aki, pa yuda nos pa nos por reflekshoná, Mi mester kambia mi manera di pensa. Mi mester laga Dios transformá mi manera di pensa. Mi kier puntra awor mainta, algun di boso mester kambia su manera di pensa? Hisa bo man, esun ku esun ku mester kambia su manera di pensa. Amén. Bo mester kambia bo manera di pensa? Ami tambe mester kambia mi manera di pensa. Esei kier men, mi ruman, abo i ami nos tin trabou. Abo i ami nos tin trabou. I tende bon, nos no ta kambia ku ku un pensamentu so. Bo no ta kambia ora bo ta bisa, Mi mester kambia. No, bo, abo i ami nos mester traha ariba nos mes pa asina mes por kambia nos manera di pensa. Amen. Ban hasi un orashon, ruman, i ban bisa, Señor, yuda mi. I bisa, Señor, yuda mi pa mi por hasi mi parti. Amén. Bisa, Señor, mi tin trabao. Mi ruman, esaki no ta di un minut o 30 minut. No. Pa abo i ami cambia manera di pensa, por ta si bo ta laga Dios traha abo mes, awo mes bo por cambia. Pero tende bon. No ta algu asina fásil. Pensamentu den bo mente, ku komportashon den nos mente kaba, ku aktitutnan kaba den nos manera di pensa. Amén. Ban hasi un orashon. Danki Dios, danki Señor, danki Tata Santo pa e oportunidat, danki Dios pa bo bendishon. O Dios eterno, mi ta pidi bo, Señor, bo yudansa, bo grasia, Dios, pa kada un di nos. O Dios, ami mester di bo, Señor. Bo iglesia, mi rumannan, mi amigonan, Señor. Nan mester di bo, Dios. Nan mester, Señor, di bo grasia, di bo sabiduria pa nos por rekonosé. Di dos, pa nos por asumí. Un actitud di cambio, Señor. Si nos no ta cambia nos manera di pensa, Señor, e bida lo bay sigui mescos. Nos lo bay sigui yen di preocupacion, di dolor. Tur dia nos ta keha, tur dia nos ta lamenta, tur dia nos ta wak situacion negativo, Señor. Pero si bo ta yuda nos, Señor, y si nos ta haci nos parti, Dios, sigur, sigur nos bida lo bay bira diferente, un bida renoba, un bida transforma, un bida yen di e goso, Señor, cu ta bin fo'i di e fruta di Spiritu Santu, Dios. Mi ta pidi bo esey, Dios eterno, den bo nomber santu Jesus. Amen y amen. Rumannan ban bisa gloria na Dios. Gloria na Dios. No lubida mi ruman y mi amigo, e djajueves nos tin servishi, tin un pastor cu lo bay siña e palabra di Dios. Amen. Djajueves nos ta cuminsa, djavierna nos tin e caravana rond di isla aki. Amen. Y nos ta invita cada ruman, e nos ta bay sali fo'i di e lugar aki, ki ora? Ey, rumannan, un ora y mei cu Dios su poder, ey, no keda den cas. Ey, bin cu bo auto pasobra nos lo bay realisa un impacto na Aruba. Amen. Nos lo bay realisa un impacto na Aruba. Amen. Anto ta hopi importante, mi ruman y mi amigo, pa abo y ami bin Bin ku bo auto, nos lo bai kana rond di isla, nos lo bai trese un impakto den e isla aki i kada un di nos ta parti di dje. Amen. Anto, rumannan, nos kier invita boso, nos lo bai sali, nos mester ta akinan, No, nos lo bai sali un or di atardi. Si bo por yega prome ku esei, hopi mihó pasobra, mi ruman, si nos no ta sali huntu, nos ta perde e propósito ku nos kier. Tende bon, si nos no ta sali huntu, nos no lo bai logra e propósito ku nos kier. Por ta bo ta yega i bo ta bisa, No, mi ta yega serka boso. No ta fásil. Pasobra e autonan mester bai un patras di otro. Na Aruba bo no por bira fácil o cana afó di e fila. Anto mi ruman y mi amigo ta hopi importante pa hunto sali fo'i di e lugar aki y nos lo bai haci un impacto na Aruba. Amen. Esey ta e vision cu nos tin. Un or di atardi nos lo bai sali, no laga yega mas lat, no, bin y nos lo bai cumpli e proposito. Amen. Ban bisa gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Djasabra nos tin dos servishi, mainta y anochi. Y djadomingo nos tin tres servishi, mainta, atardi y anochi. No keda den cas, Invita bo amigo, bo famia pa bin hunto cu nos.